Cek, cek. Yo, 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 yo. Ah, yo, hidup. Wah! Paglentek banyak itu. Biak, biak, ini aja ngulih. Dalem mana cenik mau pecian tuh tepeng gedé. Oh, dah, ané cenik bedel. Ané cenik pelih ngalih tongos, betawang nak gedé kisidan ibu. Ngalih tongos ibu. Ini nawang kalau gini, betawang gini. Terus. Kéngkén nih. Pagluluk, cara kucit, Dut. Cara kucit nguluk, ya. Mara tuni, jak mulih. Mara tuni, ramé, gedé, kenyung di wang, Dut. Apa ini pekletek ini apa? Kolesterol nih, ini. Biar kolesterol nih. Wah, pedalem, asam urat ini, lo nih, ini, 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 ini. Orang yang mesti pasti, Dut. Bukti pasti. Tawa, tawa, bukti, bukti, bukti. Pajak pekletak, niki pungkat, napi kadén ngeranang. Nika iku. Wah, niku, niku mesti pasti singa niku panjak pekletak. Wah, saya tumpukin. Wah. Ya, niki. Wah, ada nani ngeranang nih. Ayo, kita nguasain pajak. Wah. Bisa kena pampas-pampas nih. Ayo, wah. Sumanang saya, Creke. Wah, yén sampun sareng Gusti Patih, yang kan sumanang saya. Awirih kita paica ring Empu Bradah. Wah, apa firman pecon? Nah, anu kalah, idep, satu bayi idep. Nah, ring satu bayi idep, Tut. Mang cai. Ayo, kita walau daya. Kita kabeh. Nyai, nyai, panjak kejang-kejang. Ayo kita sumanang saya. Dodo nyén cai jajah nih Gusti Patih subur teka. Mangkin kita murid. Jani, jani mau cai kahidupan buin. Melan, melan ngajak Gusti Patih. Ya, kita semat. Sida kita maurip. Maurip, maurip, bangun. Bangun. Wah, jani rame banyak ini. Cai, cai, patih, patih. Kamu, aduh, udah tinggi lah. Jadi Gusti Patih, dengan saja mungkin kesaktian cai ini. Wong apa kita ngawir lu, ngujang nyai ngusah masih jagat jadi raja. Ijo ngalarakan, lalu mesti marang jamu. Nyai ané nglarang lo ané tin rang jana, memati-mati wong tanpa dosa. Kita praktekkan. Éka-ékan. Wah, né éka-ékan dia, né walu nasi dia. Eh, cai Patih Waluya. Bas liu cinambi. Yén saja cai wani. Eh, jani, jani, guru ya. Jani, jani, Kamu walu nasi dia. Eh, nyai walu nasi dia. Mau repot itu. Atman kita. Eh, atman nyai né ada di sanjatan Gusti Patih. Lebuh sakit ring awak. Jani suba bangkén cai ditu macebur di kawah ané ada di lako. Anu kita memakai pedang. Sing kuungan nyai lakar mati. Ih, kamu walu nasi dia. Eh, nyai walu nasi dia. Tonton senjataku. Né tolih senjatan Gusti Patih. Tuntani senjata kita memakai dia. Né adi ngranang ka nyai mati. Waduh. Alon-alon. Danut tungkat. Ajeng. Yang. Inggih, yang, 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 sampun anu ngaring sampai satu hidup. Eh, kamu walu nasi dia. Eh, nyai walu nasi dia. Ayo kita makai rujak. Jani to cai lebihan munyi. Mangkin ring senjataku. Kita memakai dia. Iya, senjata Gusti Patih ané ngranang nyai mati. Waduh. Aduh.